Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. I-Ali Bengals qala lapha eLibya lilo ke lidelabe ke lithatha uGlodi Lelepo. Kuthiwa ke iKaizer Chiefs ifumene izikhuntyu ezingango-17 million ngokuhamba ke kukaGlodi Lelepo ebheka phaa kwelalizwe lase-Libya. Kuthiwa ngaphakathi kweqela leKaizer Chiefs kunxunguphele iiplayers ezininzi ke abantu abaninzi nestafu. Wonke umntu kaloku ebeseqhelile ukuhlala phaa noGlodi Lelepo. Wonke umntu kwimisebenzi kaLelepo ebeseyiqhelile, bebeyazi into yokubana ke uLelepo wenza ntoni xa iphaa ngaphakathi ebaleni. Kodwa ke okubalulekileyo akuzitshintsha nto ethi uLelepo iqela leKaizer Chiefs ulishiyile umfana omdala. Kuthiwa kukhethe elaa qela ke lapha eLibya i-Ali Bengals. Njengoba ekhethe lona ke elaa qela umfana omdala, kuthiwa uyokwenza ke ngoku imicimbi edibene nokutshekishwa boogqirha. Yonke laa nto ke yenziwayo iplayer before ingene ke ngokusesikweni etimini, before athathe ipeni nephepha asayine i-contract. Itsho ke into kaGlodi Lelepo ke baphulaphuli, amathemba wasekho ebenengqondo okanye becinga into yokubana mhlawumbi uLelepo kuzasekuseni kusithiwa ingqondo zitshintshile, umfana omdala sephinde wacinga into yokubana mhlawumbi ahlale alisekho ke lethemba ke baphulaphuli. Sithetha nje uLelepo iqela leKaizer Chiefs ulishiyile umfana omdala. Ngoku iKaizer Chiefs mayizama uphuthuma ikhawulezise ivuthise umlilo kwezi youngsters, yenze into yokubana ke izawudubula ngazo xa kuqala le season, xa ingazukwazi ke ukhawuleze ikhangele iiplayer zokwazi beatheke njengoLelepo. Sinethemba lokubana ke bakhona oWandile Duba, bakhona oVelebhayi, bakhona oBatman, abafana abancinci wena baza kuwubamba umcimbi, bawuthunywa bathumeke xa iKaizer Chiefs ke iye kwacaca into yokubana ke ayithi ithole iplayer ezawuvala esi sikhala sikaGlodi Lelepo. Injalo ke baphulaphuli ke imeko kaGlodi Lelepo umfana omdala ude wabeke uyahamba uqela ke leKaizer Chiefs. Into ebalulekileyo into yokubana ke iKaizer Chiefs imkhulule ngendlela erayithi, yafumana i-17 million phaa iKaizer Chiefs ngokuhamba kukaGlodi Lelepo. Ningangena ke nani ke baphulaphuli ke nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.